tundu Honda. Tundu Honda yang kau tolong bagai tundu Honda yang bocor ban apak lah, ha. Bapak-apak lah ka den tu, pangkek bapak-apak lah ka den. Oh, abih bensin. Ah, rantai kareta tangga tantu lah nah. Angak angkro tu jadi duo. Macam ni dangan pergi apa kak je. Ndak dia rumah ka aku. Buat kana apa ka bapak-apak paja ka den nah. Sekolah gaek bana bantuak den ah. Dia mau sekolah nyo bapak dia ka den. Dia gaek nan tu nak gaek bana bantuak den ah. Balubang muko dia pe lah gaek nan tu den ah. Kan tumbak ka den sudah. Mak! Mak! Alai! Pitih-pitih pe ko lu sudah makan upah lai, lu nyo gaji. Eh, ka rantai kareta putuih, putuih, bek tak ado gomuak, ado gomuak, gomuak. Tu ma kareta tu? Hah? Kareta ni ma? Kareta? Yo. Tingga ni nah. Ndak ado pitih dah, pe ko makan upah lu bagaji di urang dah. Tolong isi padai kamari boyok tu ah. Hah? Jua padai? Ndak jua padai. Boyok tu isi kamari ah, padai tu ah. Bagi teh, Mak. Yo, ko gi teh gah, yo, gi teh urang punyo sawah lo. Tapi. Lah, teh, Mak. Ko pitih ko gah. Ha, ndak. Lah ilang lah anak den nah. Ha, situ nyo kok diserayu nah. Ndak pitih kancang. Karajo lambek. Ah, Roza deh gah. Amak. Mak! Mak! Eh, lai di siko, Jang, lai. Ko masih di rumah, tanya. Eh, ko lah nah, oh, padai dah etong ah, bara karuang lah sudah. Jua padai. Etong padai tu ah. Ciek, duo, tigo, ampek, limo, anam, tujuah, tujuah satangah, tujuah satangah. Ambil. Selamat datang, Mak. Mak! Tujuah satangah. Tujuah satangah. Karuang. Ha, iyo lah, nyak temak gaji lu nah. Temak. Lu nah tu kini deh beko sanjo. Hah? Beko sanjo. Sanjo? Yo. Kalian tinggal nanti. Iyo, tundu sajo ka pulang. Tundu sajo pulang lu. Mama. Deh. Udah. Ah, ang mah. Alai. Udah mah. Tu nyo buek rantai kareta putuh. Anak tiak tu yo, rabun anak. Eh, rabun bang, kan? Jan nak dia rabun. Iyo, liang samo sekolah inyo, bapak-bapak ni dia bang numbuak bang, katia numbuak Honda, katia ada. Baceknyo. Bapak, kata dia bapak tu. Ha. Bapak-bapak ngalang, ada pun semua sekolah inyo, apa ya, semua kelas satu inyo, ada bapak-bapak dia, balik. Alah, anak dia lah, salah deh. Ang lu ciguak lah, ang ado camin mah, ang dek bacamin tu, ang lu cilok gaek. Karajo gak kareh bana dek karajo awak kacik lo, awak gigi ndak ado lah dah. Jangek ngerenyok babinai alun ah, nan bakuren. Kamu apa aja jo Andi? Mareh lah ka den nak kicek an. Eh, hei. Macok gaek. Bisu-bisu sore. Iyo, macok gaek nak. Karajo nak kareh bana. Hah. Lain ndak biaso-biasonyo. Oh, dia. Dia ndak lubang-lubang mungkur ko cari sok gaek urang, eh. Eh, gigi lah gak beh, saya ditumbok sih. Si den jua Honda ni suah den pai karimbat-karimbat den ka salon. Ah, putiah ndak do nya. Kurang kan dah cetak pangkarambia pulo dia ndak ni gagah tu nya. Ya, jua Honda ni suah den pai ka salon. Pai karimbat-karimbat. Kama lah si Roza ko tu janji jo awak ah. Ilang-ilang tu lah. Payah mancari tadi. Kama-kama nyo Roza tu. Tu nampak tadi. Eh, alah, namo dah lah. Oi, ko banyak ah. Kancang ni. Cang! Ha? Yang lu. Ha. Manga duduak samo nongkrong, nah? Ndak tahu lah, Pi, cari Gunung Juda tadi. Manga nongkrong, nan? Ang sapo ah? Yo tu baleh, sapo tu baleh. Tolong, kareta rusak ah. Lai rusak bilo kareta tu. Lai rusak nah, bauknyo, bauk lungga. Bauk lungga tu pendok lah. Ma pandai pendok sudah tu. Lo kunci dia. Pakai lah dulu. Aduh. Wah. Ah. Wah. Kau mamuak kau pe lah kau sakuak satu-satu wes kau. Eh, bisa nah. Oh, tu, karambia, nak sadikit. Nak, nak, nak. Eh, so, pinjam tu, Wak, lu. Isuak agiah. Ah, biji dah ndak muah, tak lang, po tangga, kalau, Tapi awak dak ka bengkel, ka bengkel tu lah, buah bengkel tu ado ni, nah. Iya. Apa? Ayat teh, ya? Iyo, Pak. Iyo, Bapak lah, eh. Basutan lah. Awak samo gadang, eh. Bada saketek, eh. Deh. Iyo, Pak. Iyo, Bapak, deh. Eh, iyolah. Ah, lah sibuk kito, Pak, deh. Alah, Pak. Jam bara aja deh, Pak? Eh, lah, tanyo Pak, deh, karajo, ah. Ah. Itu apa yang aneh terus masalah ini? Eh. Ada lagi. Woi, ha. Tolong lah. Manga? Tolong, Cak. Manga? Kapiang, wah. Wah, pandai kapiang tu, tu. Wah. Wah, muak. Oh, kayak. Dah tak kupilih ah. Sancang yo. Anu sancang je. Sini. Ya. Dah, Mak. Lah, nunggu oto lai. Dah. Alah, nunggu oto lai untuak padai. Ko di ma dapek kah? Hah? Ko di ma dapek? Mintak punyo angku ni nah. Tu? Ayo, Kak, ah. Manyerebok mah. Ni nyuik dia, di gigi urang ni, urang salah mau urang ni. Wah, dia ganteng, dia ganteng, nyuiknyo. Oh, itu dah mau wek dia patok manyerebok coklat ah dia ya. Sama. Saya. Eh, duduk dah. Duduk. Ada. Anu, anu, cuba padai lai. Lah sajo ndak, Bapak? Dek lah ang tanyo. Ang salah guru. Kalau roman ang ah. Cuanto anyuk gaya, celok gaek awak kecik. Cubo bantuak nampak atek tau. Dia mah kacau rumah biaso-biaso gaya dia. Nan kicik ang biaso-biaso, cugok urang nan mancaliak, nan manantau. Molah. Lah bisi, lah bisi bensin Honda Pak dai. Ni bapak-bapak ang ni lai, Cen. Tolong ada kecil. Anak dan jangan serengeh lah lai. Mayo ang patok dia panggia bapak dan anak dan ah. Kau nak kareh nak danga lingo atek saya. Den tantu lah bantuak den buruak atek anak saya pakak tantu atek dia. Nah, gara-gara anak dah lai. Kalau ado kecamin mang nak, ado camin dakek-dakek bacamin ni tampak. Lai biaso, biaso ni, eh. Boban dak ni, ha? Alah pakai minyak lavender, minyak ni, ha? Yo, lavender nah, lavender nah, minyak ang, nah, roman ang dah caliak. Eh, beto, ang ko lah namo den kecek, en. Pai ka Jawa agak 3 bulan, ang serepis bantuak ang dari sinan tu pulang bisi kuang, ha. Tapi sadang mancari ongkoh tu. Memang masak padi isi jua, den pai main ka Jawa. Tapi kok pai ka Jawa, jan co patang. Bajalan oto lah awak, rabek-rabek nak pulang. Anak tu dalam barabik, bakusik-kusik, ari-ari, bajanjang tu, yo. Pak, manangih. Ayo lah. Sarak. Apa, coklat jo gigi lah, weh, coklat, coklat je lah. Ah, itu kok den kicik, bakacuang, roman ang dah ciluak gaek, cek den nak mulang berang ka anak den, pajak kacik ko luruh, ha. Macam kecik ko? Kecik babis mau gadang je ke? Satu je, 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 kalau duo be, ya. Balik, Pak, surang. Wah, banyak. Eh, lah, lah, lah. Ang pakak surang bayang. Kada nak, ndak ado kecek gaek deh. Jan laku lah, jo anak dah lai. Kalau lai namuah nan kicek nye. Ah, hai, lah ciluak gaek, mari lah ka anak den. Lah, pulang lai, bak cari oto lu. Ah, dia lah nyo, umur kicek nyo. Ciluak gaek, roman dak umur kicek. Ciluak gaek baa lah, nah, biaso-biaso sajo ni. Ha. Aduh, oke, minyak tu minyak lavender. Ni nak doh, gaek nah, uban ni ndak kecek dah. Sagah ko den. Oh, ko dek lubang-lubang iko kati dengah. Ko curang ni ko pelek itan mo ngah. Iyo, pelek itan. Si, den apo medikur-medikur ka salon semua, ya. Kerimbat-kerimbat, medikur-medikur. Yalah, masak padi su, ya. Wah. Itu lai gagah dengah. Roza, Roza. Pakaian ado tu. Oke, ado, Pak. Wah. Wah, musuh, Pak. Kopi, ketua. Apo lah? Banyak tu, Pak. Makan. Nampak karambia, dah sadikit. Kalau ka Jawa ka 3 bulan, marantau tu di servis bantuak tu. Alah, lah 3 bulan pulang, buang, ha. Kenapa anak kecil, eh? Boleh mancari, ya, pecah ongkos tu. Boleh, ya, jual dah aku, agak cepat tu, kayak Jawa. Pak, yo, Pak. Sak, Pak. Coklat apa, Pak? Pak, coklat lagi, lagi lah, Pak, nak coklat, coklat jangan, lai. Balai ge barasau nanti lah, polo rayo korban, pek ge kambiang, kambiang nan, nah. Ya, tidak pitih bana, ya, tidak lah.